Mi por bisa el a bai den bon bon kombersashon, poko diálogo pisá ku otro, pero na final nos a keda di bai hasi un afsprak e ora ku minister pa nos wak si nos por sinta kuné e ora. Nos haya un invitashon for di minister si kaba, pero nos ta bai kontestá esaki e ora via email pa asina e ora pa wak kon e ta bai i ki dia si ta posibel tambe kuné ki ora. Awor lógikamente mudamentu ku edifisio no por pasa di awe pa mañan. Esaki ta un di boso punto primordial di ayera. Boso a ilustrá esaki atrobe ayera merdia. Ki ki te kon leu boso yega esaki? Ami tin un pregunta pa bo, Babu. Ora Besi a muda, el a pasa di dia di nochi of el a dura mas ke esei? Ya. Mi pregunta na bo. Bo por kontestá mi esei? El a pasa di dia pa nochi. El a pasa di dia pa nochi, oke. Nos tambe tin un par di idea ku nos a trese na mesa, pero mi ta Por kere ehèmpel, tan. por ehèmpel, por ehèmpel. Mi So no tin ke. bia tin hende ta kuestioná. A cuestiona bo si bo sa bisa si bo ta papia bunito pero bo no ta trae solucion anto esey mi ker a puntra bo. No, e cos ta nos tin un par di idea riba mesa cu nos a trece awor akinan pero mi kier lag'e un par di dia mas riba mesa so mi kier duna Korpschef e oportunidad tambe di por fix of regla e asunto prome cu nos por duna e noticia paso nos por desvia di locual nos ta papiando awor aki tambe. So ta awor aki nos a cabi papiele nos a cabi trece riba mesa pone mas di dos tres idea. Anto awor aki nos tin ku duna Korchef su chèns, anto asina ei nos por bin duna e bericht ku ta korekto pasobra. Dus lokual boso a proponé awoki ta un idea pa por. Verhuis. Verhuis pa por por lo menos tres un alivio pa e miembronan por traha mas den un ambiente mas trankilo ora. Korektamente. Pasobra manera nos a splika ayer a kaba e edifisio di Wari Playa no ta apto at all at all mas pa por sigui traha den. Tòg un pregunta, señor Maduro, boso a haya rapòrt ku Minister Rokachon a nami entrevista siman pasá riba dje ku e tin un rapòrt di un kompania privá ku ta mustra ku bèrdat e e e lugá no tin skemas. Boso por a haya kopia di e rapòrt aki? No, esei nos nos a haya esun di. Nos a haya esun di 2016 segun mi. Korekto, si. Pero e problema di skema ta simpel. Si bo bai laga un lugá ku ta bintikuatro shete habrí dos be pa dos be pa siman, anto bo ta wòrdu hasi limpi. Bo mes ta invitá pa tin problema den gebou. Dus e ora mi pregunta na Rokachon, si bo no ta biba den e kas, pakiko bo ta papia algu ku no ta asina? Biba den dje, kome den dje, drumi den dje, anto bin splika mi no tin schemel. Nos awor nos a sa tambe ku e edifisio di Rebey Santa Cruz tambe tin schemel. Pisá, mas ku djes piku aña tambe. Ta mesun trato ainda, manera mi ta bolbe ripití, e mesun trato bo ta trata nos. Anto abo ke pa nos sinta na mesa, nos ora si nos sinta na mesa bin ke solushon pa nos. Nos tin par idea, Korpschef tambe bin ku par idea pa nos, e lo bai dialoga mi ta kere ku minister, na final nos wak si en berdad e ta haalbaar si of no, pero nos tin ku sali per direct, e ta sigur.